Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó Myanmar Rohingya The Dream Group or murubbi ól? Acá gorí bála asó. Añár bái, cúkuriya bout, koumor mutalek, koumor halotor mutalek hotábattá hoiccó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Hás gorí yián tó ekkán 1 minit 31 sekend ekkán Borma zubanor video clip. Yiánor mutalek uottú hóboror maze hoói giyé báindore. Hás gorí iín de asé Zegain hoóde Zegain elakar maze. Foila uore hoói de yián de asé Tanasai Dain or maze, Tanasai elakar maze, buijjó né? Tóile yián Zegain elakar maze ekkán Wale Miu hoóde ekkán fara. Zeçé atarafor maze bóle military ókkole gáñti dóri de, tutaiyóre drone loiyóre ítara public ókkolor, farilla ókkolor, gór ókkolor maze, duan ókkolor maze de asé, bom ókkol maijjé. Meilong bom mani oin dóro de, maille oin dóro de, endilla bom ókkol maijjé de. Buijjó né? Mani long cari, zali dile de. Te iín military iín gorónor motolob óiye de, e military ókkole eçé ata asé, farar maze nam dóri hoiyé, eçé gáñti dóri de ítara bóle operation salaibolla bóli iín goródde en hoódde. Kiyólla eçé bagi ókkol asé, en hoiyóre maredde. Tará ikká de asé operation salai faraban. Sairjon salai faraban. Buijjó né? Iín de asé maincór gór ókkol, duan ókkol, beca beci zali di félaiye, engori mari mari en hoódde. Te iín óiye de Allar asmani gozob e Buddhist ókkolor uore. Bormar oinno oinno Buddhist ókkole aijjó no buzódde, military tók fang goródde. Hé, iínottú ehsas ófan. Zalem military hókumote bana Rohingyare genocide goijjé de no. Ehón fura Borma mulukor maze oinno oinno koumor uddúa ódode Rohingyare goijjíl de nafsor torika bele goródde sói. Lekin tará Rohingyar mosolar maze gile bekkúnottú Rohingya ducmon ói zagói. Rohingyare ki honikka no hoó. Rohingya musolman de tolla, Rohingyar hók diya foribo de tolla, hárile diyan wafes diya foribo de tolla. Tar baade yó Rohingyar mosola gile ódode military tará tók fang gore. Military hókumote tók fang gore. Saiye, iín hondilla obuza koum. Tará nizere nize buzíyo kuwala, akolmon kuwala, siyasotdan kuwala, elomdar kuwala. Hálake tarár demak maze kessú nai. Añí yar age hoilam, cúoror gu adde cúoror mut asé de, iínor demak maze. Engori zulum gori baade yó tará military tók fang gore. Rohingyar mosola gile, Rohingya asé, ICC, ICJ maze asé, Min Aung Hlaing military hókumotolla genocide case goijjé de yián gile mottor, Min Aung Hlaing ore tane tará. Min Aung Hlaing ore tók fang gore. Rohingyare tók fang no gore. Ziyán taráttu gora foitto yián no gore. Buijjó né, iín Allar torfóttu, iín ore Allar gozob ókkol óiye de yián buzó. Buijjó né, iín Zegain elakar maze. Iín hokkán fara iín legori furai di félaiye hoódde. Endilla Tanasai elakar maze, Tanasai Dain maze. Buijjó né, iín Allar gozob, iínor uore foijjé giyé de. Ehsas ók. Marok, ar marok, morok. Buijjó né? Yián maze añárattú dile dile kúci zaher gora foredde. Saiyó abbar eçé online maze aiyóre guza foredde, en no. Iín Allar cúkuriya adai goródde, añára to añára Rohingya koum zenna gorí no fari, iín de asé Allaye tarare tará baza di gora foredde, en buzó. Cúkuriya, salam alaikum. Salam alaikum.